mga public school sa syudad sa Bacolod. In fact, ang mga additional na itong mga PNP nga abot diri sa Bacolod were utilized sa aton ng mga eskwelahan diri sa syudad sa Bacolod. So probably by next week siguro we'll have a second round meeting lang with the private schools. No? Kasi a month ago, nakamit ako with different administrators, principals. So, mas second round meeting na kami for assessment kag additional na recommendations nila. If may nakita sila nga, din pagin pwede makabulik ang gobyerno in terms sa pag-ensure sa safety sa aton mga private schools. So, kasi public schools nato in place na eh. Previous thing challenge lang namon kasi hindi man niya directly gid makasulod ang aton PNP sa mga eskwelahan. It might cause probably somewhat an alarm sa mga estudyante. So that's why ang coordination is there. But kung paano pa gid makabulig, really, na syudad na mabulig. I-update mo yun sa mga walks from metal detectors. Nag-meeting kami kahapon. We're just waiting for the specifications. No? Kay siling namon dapat maayong quality ang ibakulon sa